Herkese Chiang Mai'den merhabalar. Thai yemekleri denemek istediğimiz için bir restorana geldik şimdi. Herkese Chiang Mai'den merhabalar. Bugün itibariyle Bangkok'tan Chiang Mai'ye geldik ve sizlere otelimizin önünden bir açılış videosu çekmek istedim. Gördüğünüz gibi ya otelimiz çok güzel gözüküyor. Böyle yeşillikler içerisinde. Ya böyle yerlere gerçekten bayılıyorum. Burayı seçerken de böyle yeşillik olması çok hoşuma gitti. Genel olarak zaten ben Chiang Mai'yi çok beğendim ve insanlar, gelen kişiler de çok fazla övmüşler burayı. O yüzden burayı çok görmek istiyordum. Merak ettiğim bir yerdi. O yüzden burayı da rotamıza eklemiş olduk. Bizim uçuşumuz 1 saat 20 dakika sürdü. Çok da rahat bir uçuştu. Herhangi bir sıkıntı yaşamadık. Çok rahat bir şekilde indik. Zaten buranın havalimanı da çok iyi. Hemen iniyorsunuz. Hiç uçakta çok fazla beklemiyorsunuz. Hemen iniyorsunuz. Valizinizi de hemen alıyorsunuz. Hemen çıkabiliyorsunuz. Çok rahat bir havalimanıydı. Hatta çıktığım en rahat havalimanıydı diyebilirim. Yani bayağı rahat aldık valizi ve çıktık. Şimdi de işte biraz otelimize geldik, yerleştik, dinlendik. Bir de şimdi birazcık dışarı çıkacağız. Bu arada Chiang Mai kahveleriyle çok ünlü, daha doğrusu kafeleriyle bayağı ünlü aslında. Burada çok güzel sanat galerileri, sanat köyü adı altında hatta bir yer var. Oraya da gideceğiz, oraya da göstereceğim sizler için. Böyle enteresan güzel yerleri var. Biraz da genç nüfusun fazla olduğu bir yer. Çünkü burada bir üniversite var. Genç nüfus da fazla. Biraz da ona göre şekillenmiş olabilir aslında burası. İşte dediğim gibi şimdi gezmeye başlıyoruz ve Chiang Mai turumuz buradan başlıyor. Evet, şimdi ilk durağımız olarak Nimman bölgesine geldik. Burada güzel farklı butikler var ve böyle şirin dizayn edilmiş kafeler var. Şimdi biz de onlardan birine oturduk, kahvemizi içiyoruz. Burada birazcık vakit geçireceğiz akşam yemeğe kadar. Ben de size birazcık buraları göstermeye çalışacağım. Burası bence güzel bir mahalle. Hoşumuza gittiği için birazcık şöyle dolandıktan sonra bayağı beğendik. Ben de size gördüğüm güzel yerleri göstermeye çalışacağım. Ondan sonra da devamında görüşürüz. Şimdi akşam böyle bir yere geldik. Burası ünlü bir caz kafe. Biz de o yüzden merak ettik ve gelmek istedik ama bakın bayağı kalabalık. Yani şuradaki oturma yerlerinde oturmak biraz mümkün değil. İnsanlar da böyle ayakta dinliyorlar, izliyorlar. Bakalım eğer yer bulabilirsek biz de oturmayı düşünüyoruz. Ama güzel bir yere benziyor. Bakın böyle sokakta yürürken sokak satıcıları da açmışlar standlarını. Böyle yiyecekler alabilirsiniz ama dikkat edin tabii ki hijyenine. Çok önemli ama mesela çok fazla var böyle sokak satıcıları.
Özellikle şu meyve. Bu arada bu meyve şu an bizim otelimizde getirilmesi yasak meyvelerden biri. Çünkü kokusu çok yoğun. İnanılmaz yoğun bir meyve. O yüzden hani otelin içinde tüketmek falan yasak. Hello. Yani böyle bazı oteller bu meyveyi yasaklamış. Onu da söyleyeyim. Chiang Mai'deki ikinci günümüzden herkese merhabalar. Bugün günümüz fillerle başlıyor. Biz bir tur satın aldık. Chiang Mai özellikle bu fillerin olduğu parklarıyla çok meşhur bir yer. Buraya gelmişken böyle bir şey de deneyimlemek istedik. Çünkü ben hiç filleri görmemiştim hayatımda. O yüzden bu deneyimi burada yaşamak istedik. Şimdi gördüğünüz gibi arkamdalar ama birazcık kaçtılar. Çünkü bayağı yağmur var. Bakın gördüğünüz gibi şöyle bir şeyle dolaşmak zorundayım. Şu anda onların böyle yaşadıkları, işte yemek yedikleri, vakit geçirdikleri yere geldik. Burada birazcık vakit geçireceğiz onlarla. Ben de size gördüğüm güzel manzaraları ve kendilerini çekmeye çalışacağım. O zaman ikinci günkü turumuz bu tatlış fillerin yanından başlıyor. Kalau di elephant Krema. Şimdi karşıda görmüş olduğunuz gibi fillerin banyo yaptırıldığı yere geldik. Biz girmedik çünkü bu suya yaptıkları şeyleri gördüm. İzlediğim diğer videolardan. O yüzden yani girmeye cesaret edemedim ama ya gördüğünüz gibi herkes giriyor yani. O yüzden tercih sizin. Girebilirsiniz. Böyle zevkli bir aktivite de yapabilirsiniz burada. Buranın zaten en güzel aktivitelerinden biri bu. Ve şöyle bir nehirin içinde yıkanıyorlar. Burası da böyle bir yer. Şurada yine filler var. Orada besleyebiliyorsunuz eğer suya girmek istemiyorsanız. Böyle biz de şimdi buradan devam edeceğiz. Ama çok güzel bir aktivite. Yani böyle fillerle vakit geçiriyorsunuz. Onları tanıyorsunuz. Bunların bazıları zaten hatta çoğu böyle zor şartlar altında çalıştırılıp oralardan kurtarılmış filler. Yani aslında buraların önemi biraz da bu. Yani daha öncesinde zor şartlarda çalışmışlar. Şimdi burada kurtarılmış bir şekilde işte hayatlarına devam ediyorlar. Ve böyle bir şey de yapmışlar. O yüzden gelmek isterseniz bence Chiang Mai'ye gelecekseniz kesinlikle böyle bir aktivite yapmalısınız. Yani buranın en önemli aktivitelerinden biri bu. Sabah saatlerinde başlıyor bu tur. Ve böyle devam ediyor ama şu an inanılmaz yağmur yağıyor. Yağmura karşı da hazırlıklı, eğer yağmur sezonu geliyorsanız tabii yağmura karşı da hazırlıklı olmanızda fayda var. Şimdi ben de bu güzel manzaralarla sizi baş başa bırakıyorum. Yağmur başladığı için böyle üstü kapalı bir yerin altına geçtik. Şu karşıda nehirde görmüş olduklarını, sırta biraz şöyle yaklaşayım. Onlar kız kardeşler. Burada şu anda suyun altında, yağmurun altında yıkanıyorlar. Bakın çok güzel manzaralar var gerçekten ya. O kadar tatlılar ki.
Yani ve çok cana yakınlar. Yani asla herhangi bir agresif bir hareket yapmıyorlar. Yani sizi rahatsız edecek hiçbir şey yapmıyorlar. Zaten burada onların bakıcıları da var tabii ki. Her durumda müdahale de ediyorlar ama hiç yani zararları yok gerçekten. Şöyle biraz uzaklaşayım. Devam edeyim. Bakın burada da kim var? Burada da onların anneleri var. O da burada şu anda takılıyor. Bir şeyler yemek istiyor büyük ihtimalle. Ama bayağı yiyorlar. Yani günde yedikleri şeye inanamazsınız. Evet, fillerin yanından ayrıldıktan sonra otelimize gittik, duşumuzu aldık. Yani zaten duş almadan güne devam etmeniz imkansız çünkü bayağı bir ormanın içinde yürüyorsunuz. Böyle toprak, çamur, yani her yeriniz batıyor, onu baştan söyleyeyim. Eğer o gösterdiğim nehire girecekseniz de yanınıza mutlaka zaten yedek kıyafetler alın. İşte terlik, havlu, bunları zaten o turda hepsi yazıyor. Ben zaten o turun linkini de aşağıya koyarım. Yanınıza neler alacağınızı da onlar detaylı bir şekilde belirtmişler. Oradan da bakabilirsiniz. Sabah 7.30'da başlayan bir tur bu. Yani daha doğrusu saatleri siz seçebiliyorsunuz ama genelde insanlar 7.30 hatta 6. Ya bu saatleri seçiyorlar ki günün tamamı onlara kalsın. O yüzden biz aslında ilk başta 10.30'u seçmiştik ama biz seçmişiz sadece 10.30'u. O yüzden 7.30'a transfer olduk. O yüzden biz de 7.30'la gittik. Aslında çok daha iyi oldu. Gün bize kaldı. Yani biz otele geldiğimizde 1.30-2 falandı. Yani günün geri kalanı size kalıyor. Çok rahat başka yerlere de gidebilirsiniz. İşte biz de şimdi dinlendik, duşumuzu aldık ve otelimizden çıktık. Buranın bir gece pazarı var. O kısma geldik. Burada birazcık dolanacağız bu akşam. Bir şeyler yiyeceğiz. İşte bu pazarı turlayacağız. Hediyelik eşyacılara bakacağız yine. Bu akşamımızı da böyle geçirmeyi planlıyoruz. Ben de size gördüğüm güzel manzaraları çekmeye devam edeceğim. Böyle bir gece pazarındayız. Böyle standlar var. Farklı farklı. Burada filler var. Farklı figürler var. Yani böyle çeşitli farklı farklı standların böyle yanından geçiyorsunuz. Baka baka. Bunlar bayağı bu arada uzun gidiyor yani. Şurada biraz birilerini yine önüne kırmak zorunda kaldı. Böyle upuzun gidiyor. Yani yürürken bu standlara baka baka gidiyorsunuz. Biz de bu şekilde yürümeye devam ediyoruz. Şu karşıda görmüş olduğunuz yerden bu Tai'ye özgü bir krep gibi bir şey var. Şimdi onu deneyeceğiz. Adı roti. Bizi daha önce denemedik burada. Şu an
kısmet oldu. O yüzden şimdi bir de bunu deneyelim dedik. Bakalım yiyeceğiz. Umarım güzeldir. Biraz yedikten sonra size fikrimi söylemek istedim. Gayet güzel bir şey. Zaten kızartma, hamur, Nutella, muz, yani ne kadar kötü olabilir? Burada da bir konser gibi bir şey var. Bakın şöyle göstereyim. Müzikten sesim de birazcık zor duyuluyor olabilir. Orada bir konser var. Hem onu dinliyoruz hem de burada tatlılarımızı yiyoruz. Şimdi son 5 senedir Michelin listesinde yer alan bir sokak satıcısına geldik. Bakın şöyle görebilirsiniz, 2021'den beri bu listede yer alıyor. Bu aslında daha önce yediğimiz şey roti. Size göstermiştim hani böyle krep, nutellalı bir krep gibi. İçeriği değişebiliyor tabii ki. Onu yapıyorlar ama burası da bununla bayağı ünlendi. Biz geldiğimizde de sıra vardı. Şu an sıra bayağı azaldı. Sadece böyle bir şey aldık, nutellalı. Biraz denedik. Bu da güzel ama yani diğerinden çok bir farkı yok. Hani ben çok bir fark göremedim ama siz buraya gelirseniz böyle bir sokak satıcısı bence denenebilir. En sonuçta Michelin listesinde yer alan bir yer. Eğer yolunuz düşerse bence deneyebilirsiniz. Şimdi de Chiang Mai şehrin en önemli simgelerinden bir tanesine geldik. Burası Eskişehir'in doğu tarafında yer alan bir kapı ve buranın en önemli simgelerinden biri olarak kabul ediliyor. Aynı zamanda buranın bir buluşma noktası olarak da kabul ediliyor. Buraya biz gece gelmeyi tercih ettik ama sabah gelirseniz burada güvercinleri görebilme şansınız var. Şimdi son durağımız olarak da burayı size göstermek istedim. Chiang Mai'deki son günümüzden herkese merhabalar. Maalesef yarın buradan ayrılıyoruz. Maalesef diyorum çünkü burayı çok beğendik. Havası, kafeleri, gittiğimiz yerler, yani bizim çok hoşumuza gitti. O yüzden burayı çok beğendim. O Bangkok'taki kaotiklik, o trafik burada yok aynı zamanda. O da çok hoşumuza gitti. Her yere çok daha rahat bir şekilde gidebiliyoruz. Bu bence çok büyük bir artı. Şimdi de çok merak ettiğim bir yere geldik. Adını yazarım zaten aşağıya. Bangkang Wat diye geçiyor galiba. Burası aslında bir sanat köyü olarak geçiyor. Ben öyle görmüştüm ama iç taraflara girdiğiniz zaman yine kafeler, hediyelik eşyacılar, böyle sanat galerileri, arkamda görmüş olduğunuz yerden zaten bir sanat köyü olduğu da belli oluyor. Ama ve farklı şeyler de var aslında. Şimdi birazcık burada dolaşacağız. Bugünümüz ilk tur olarak buradan başlayacak. Ben de size gördüğüm güzel yerleri göstermeye devam edeceğim. Bakın burasının ne kadar büyük olduğunu şöyle haritasından gösterebilirim size. Şöyle
Yerleri numaralandırmışlar. Siz de buradan böyle rotanızı ona göre düzenleyebilirsiniz. Biz de şimdi buradaki haritaya göre bir rota oluşturduk. Öyle ilerliyoruz. Please don't you go. I feel alone, waiting to let trying to restore. Şimdi bir de Tayland'da her yerde görebileceğiniz bir şey size göstermek istiyorum. Böyle sokakta yürürken bir sürü masaj salonu var. Buradan masajınızı seçebiliyorsunuz. Ve içeriye işte şurada ayakkabılarınızı bırakıyorsunuz ve içeriye ayakkabısız bir şekilde giriyorsunuz. Ama bunlardan çok fazla var yani. Bakın işte burada fiyatları, dakikaları hepsi yazıyor. Yani Tayland'a gelmişken aslında yaptırabilirsiniz bence. Eğer bu tarz masajlara ilginiz varsa bence gelmişken mutlaka deneyebilirsiniz. Şimdi biraz Tay mutfağı denemek istediğimiz için bir restorana geldik. Daha önce Pad Thai denemiştik. Ben onu çok beğendiğimi söyleyemeyeceğim maalesef. Ama şimdi Kah Soi diye bir şey var. Bir de onu deneyeceğiz. Bu da böyle bir çorbanın içinde gelen bir noodle gibi bir şey. Şimdi göstereceğim size biraz nasıl bir şey olduğunu. Şimdi bu şekilde geliyor. Şöyle görebilirsiniz. Burada geldiğimiz restoranda böyle bir menü sistemi yapmışlar. Yanında böyle biraz atıştırmalıklar geliyor. Bakalım deneyeceğiz. Umarım güzeldir. Çünkü buranın puanı da çok yüksekti. O yüzden burayı seçtik. Şimdi deniyoruz. Evet, şimdi bitirdik. Ben de size yemek hakkında yorumlarımı bir belirteyim dedim. Yani ben çok beğendim. Gerçekten bu fiyata, bu porsiyon, bu lezzet çok iyi. Yani Google Maps'teki puanını hak ediyormuş gerçekten ve zaten çok fazla turist geliyor bu arada. Şu an buranın %90'ı turist. Herhalde onlar da Google Maps'ten görüp geliyorlar. Yani çoğu yemek 80 baht tutarında, yani TL'ye vurduğunuz zaman 100 lira bile etmiyor ve 100 liraya yediğiniz porsiyon gerçekten inanılmaz ve aşırı doyurucu bir porsiyonları var. Yani çok iyi. Lezzetleri de çok iyi. Yani bu fiyata lezzeti nasıl derseniz lezzetler de çok iyi bana göre. Yani biz daha önce bir de şu anda bir böyle fried rice diye bir şey var. Daha önce de yemiştik onu. Ama hani burada yediğimizle daha önce yediğimiz arasında bayağı bir fark var kesinlikle. Yani burası bence çok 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 daha iyi. O yüzden eğer gelirseniz Chiang Mai'ye burayı mutlaka yemek listenize ekleyin bence. Yemekten sonra birazcık dolandık. Daha sonra böyle bir yere geldik. Burası da Lana Square diye geçiyor. Şu karşıda görmüş olduğunuz sahnede biri çıkıyordu ama artık sahnesi bitti. Biz de şimdi burada oturduk, bir şeyler yedik, içtik. Bakın şöyle standlar oluyor. Buradan istediklerinizi seçebilirsiniz. Yemek yemek isterseniz, bir şeyler içmek isterseniz de alabilirsiniz. Yani çok fazla içecek seçeneği yok ama daha çok hani şöyle smoothie'ler var yani. Böyle bu smoothie'lerden alabilirsiniz. Aslında daha kalabalıktı tabii ama şu an saat hani 11'e falan geldiği için pek fazla insan yok. Daha önce gittiğimiz yer daha kalabalıktı ama bugün de burada kalalım istedik. Çünkü yani daha önceki gittiğimiz yere gitmemize gerek olmadığını düşündük. Burası da böyle bir yer. Yani Chiang Mai'de galiba böyle yerler daha çok meşhur. Akşam yapılabilecek aktiviteler olarak. Eğer gelirseniz siz de böyle bir yerde akşam oturup keyifli bir şekilde bir şeyler yiyip içebilirsiniz. Bu arada burada yürürken şimdi buranın Barlar Sokağı gibi bir yerindeyiz.
Orayı da size göstermek istedim. Böyle eğer gece oturmak için hani bar tarzı yerler arıyorsanız burada onları bulabileceğiniz bir yer var. Tam bu Lana Square'in orada. Evet, işte son günümüze geldik. Akşam uçağımız var. Biz de bugün bir 2-3 saatimiz var şimdi sabahtan. Birazcık yine dolanalım dedik. Yani Chiang Mai'ye veda etmek hiç istemiyorum. Çünkü burayı çok beğendim. Yani burayı nereye benzetebilirim? Yani ben Bali'ye de gitmiştim daha önce. Birazcık Bali vibe'ı var ama sanki Bali daha mı turistik, yani böyle çok turistlere yönelik mi olmuş? Yani burası biraz daha kendine özgü, daha kendi halinde kalabilmiş bir yer gibi geldi bana ve çok enteresan. Böyle herhangi bir ara sokağa giriyorsunuz, hiç beklemediğiniz bir yerden inanılmaz güzel dizayn edilmiş kafeler çıkabiliyor, restoranlar çıkabiliyor, değişik barlar var böyle, bir binanın altına giriyorsunuz, oradan bir bar çıkabiliyor falan. Yani gerçekten değişik bir yer. Dükkanları da aynı şekilde bizim çok hoşumuza gitti. Yani ben çok beğendim. Bence kesinlikle Tayland'a gelirseniz gelmeniz gereken yerlerden biri olarak düşünüyorum. Yani listenin kesinlikle ilk üçünde yer alan bir yer bana göre. Ben çok beğendim. O yüzden ayrılmak biraz zor olacak ama yapacak bir şey yok yani. Tabii ki artık dönüş vakti maalesef. İşte şimdi de son günümüzde böyle yine bir açık hava marketine gelelim dedik. Burası Coconut Market diye geçiyor. Sadece hafta sonları açık. Bir de cuma, yani cuma, cumartesi, pazar açık olan bir yer. Biz de birazcık burada dolanalım diye düşündük. Hafta sonu biraz daha yoğun olabilir bana göre ama sadece 3'e kadar açıkmış. Yani öğleden sonra 3'e kadar açık. Şöyle biraz da dolanayım hatta. Yani böyle 3'e kadar açık bir yermiş ama işte bizim de zaten öyle bir 2 saatimiz falan var. Birazcık burada dolanalım. Sonrasında da otele dönüp valizlerimizi alır ve uçağımıza gideriz diye düşündük. Şimdi biraz burada gezinirken ben de size gördüğüm güzel yerleri çekmeye devam edeceğim. Buradaki marketlerin çoğunda şöyle keten üstler ve böyle desenli elbiseler çok fazla var. Bakın şu tam karşıda görebileceğiniz gibi böyle keten elbiseler, üstler çok fazla var. İşte fiyatları da şuradakinin mesela 450 bahtmış. Yani TL'ye vurduğunuzda çok yüksek olmuyor ama yani aynı civarda oluyor daha doğrusu. Belki biraz daha yüksektir, bir 10-20 TL kadar ama yani çok bir fiyat farkı olmuyor. Ama böyle keten üstler çok fazla pazarda var. Bu gece pazarlarında da çok fazla var. Bir de bakın şurada gördüğünüz hasır çantalardan da çok fazla var. Bunlardan da ya çoğu pazarda satılıyor. Bir de bakın şurada her yer açık değil. Dediğim gibi işte cumartesi pazar biraz daha açık oluyormuş burası. Ama biz maalesef cuma günü gelebildik. Yapacak bir şey yok. Ama yine de şansımızı açık bulduğumuza da sevindim. Biraz da şöyle gideyim. Mesela bakın şu karşıda da yine elbiseler var. Yani burası böyle gidiyor. Bu kısım böyle market alanı, pazar alanı. Bir de şu karşıda görmüş olduğunuz böyle bol yeşillikli bir yer var. Şimdi oraya da gideceğiz. Orası çok güzel gözüküyordu. Yani bence buranın en güzel tarafı orası. Birazcık burada alışveriş yaptıktan sonra, bakındıktan sonra şuradaki şu görmüş olduğunuz muhteşem yeşillik tarafına doğru devam edeceğiz. Evet, şimdi görmüş olduğunuz gibi neredeyim? Havalimanına geldik. Artık dönüyoruz. Uçağımızı bekliyoruz şu anda ve videoyu burada kapatmak istedim.
Umarım buraya kadar izlemişsinizdir ve beğenmişsinizdir. Sizlere Chiang Mai'de nerelere gidebilirsiniz, neler yapabilirsiniz, nasıl bir rota çizebilirsiniz onları göstermeye çalıştım. Umarım Bangkok videomu da izlersiniz ve diğer çektiğim videoları da izleyip beğenirsiniz. Bu Tayland'da gittiğim 2 yeri sizler için detaylı bir şekilde çekmeye çalıştım. Elimden geldiği kadar. O zaman bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hepinize hoşça kalın.